life I live. Ndị mmiri, ndị mmiri, biko hapụ m aka. Nye fiavi. Tɔnye ɖe la te nɔ tea? Mebo ne nɔ te le le ŋutifafa dome gblẽ ne. Nyateƒea. Nye fiavi, enyuie ko dzi mele na wò. Nyemate nye agba na wò gbeɖe o. Fiagã, míaƒe gbedovawo to vo. Tɔnye nye kpakple wò axixe vovovo me mítso. Wò fiaɖuɖu amegbetɔ gbɔ afi sia ko sẽ. Gake gbɔgbɔ ƒe xexea si kpatse le afi sia dzia ye me metso. Meɖuna nu kpakple fiagã siwo nye fia numakumakua. Mate ŋu anɔ nu si Mawu agblɔ nem le afi sia o. Emɔ nyea to vo ne tɔwoa, nenema ke ne wò hã tɔwoa. Eya ta mele wò klã tɔnye, mègatutum o. Nyemaɖe ŋutsu mɔ kpɔ gbeɖe o. Hm? Ŋutsu nɔ ɖokuisi kpakple ame siwo si ga lea ye wonye. Nyemenya nu si tae nèle ŋutsuwo katã hiãm le ɖokuiwò nenema o. Nye dɔdeasia to vo zi mamlɛ le nye sia mele gblɔ nɔ tɔnye. Eye srɔ̃ɖeɖea mele nye dɔdeasiawo dome o. Nye fiavi lɔlɔ̃a, nenye be nu sia viwòe blee wònye na wòa, ke manɔ te vivi la. Madzɔ kpɔ gbeɖe o, eye mava mo. Meka nu sia nu si dzɔ. Nyemaɖe ŋutsu si menye ame gbalo kpɔ gbeɖe o. Elabe nye kpakple fia siwo netso xexe ma ɖa mee ɖuna nu, eye nye dzidzime mate va nɔ anyigba sia dzi o. Kpɔ ɖokuiwò dzi, tɔnye. Nye fiavi, mate nɔ nya ma gblɔ nam o. Mate gblɔe nam o. Megblɔ didi si le asinye vɔ, eye nenema ye wòava eme ma. Edrɔ̃e ke nyi sia. Meku le nye xɔ me. Makpɔ lo. Nuka gɔme mase le drɔ̃e sia me? Alo woatɔ be ɖetugbivi nya. Nye fiavi si dzi nyemelɔ̃a nu le oa, ele habɔbɔ aɖe mea? Si mía dometɔ aɖeke menya oa? Hmm, ao. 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 Tsitsia. Tsamigã le na megalala woakpe. Tsamigã. Hmm? Eh, medi be mabiɔ lo. Ɖe mígale míaƒe plania zã gea? Eh, tsia ɖe. Gake le ɖula dze ŋkɔ na. Enyo. Ne nenema ya, manɔ mɔ kpɔ na o. Eh, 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 eh. Míado go zã ɖea. Ɖula ŋu sia zi ɖeka. Fiagã bubutɔ, le na fiadu sia le blabla te hena ƒe geɖe sɔŋ eye le yi ɖe dzi nɔ anyi le fiadu sia ƒe gewo katã dzi mele mɔ ɖe na mí bena míaƒe alɔ wòaka ga mɔ. Nɔnɔ gblɔ na mí ɣesiaɣi be edua ƒe ŋgɔgbedede ƒe projet ɖee le yi si yi le wògbe kpakple ga. Egbea ela wu enu. Abe ale si ame si tso atible sia ne gblɔe nea, nenye be menɔ asia la kple woatsi teƒe ɖeka zi ɖeka. Fiagã bubutɔ, nenye be menɔ asia la kplibɔ atsi teƒe ɖeka. Medo gbe míaƒe fiadua ƒe fiavi nyakpɔ. Mele nudakawɔ ƒe ʋeʋẽ sem. Kadede aɖeke mele viviti kpakple kekeli dome o. Eye viviti mate ŋu kpɔ dziɖuɖu gbeɖe le tɔnye ƒe fiasã me o. Eya ta mele gbe ɖem na nudaka ɖe sia ɖe be edome negblẽ. Nu si ŋutɔ ko nèdia ye ma nye fia. Le se nye nya gɔme nyuiɖe ŋutɔ. Eh, nu ka le wònye hã? Tsamigã, le li sesi ɖea? Ge ɖe eme. Eh, eh, ao, tsitsia. Eh, nye meli sesi ɖe o. Eh, nye lãme, nye lãme mele wɔwɔm nyuiɖe o. Fiamigã, le ka ɖe dzi bena ye lãmesẽ me awɔ bɔbɔ sia kple mía? Ɛ̃, maba le ɖe nu. Nenye be bɔbɔ sia wò nua, kpɔe gbɔ be nàva yi zã atike aɖewo. Hm? Enyo, mawɔe nye fia. Xem. Meyɔ mi ame evea va afi sia abe nye tsitsia vevitɔ ame eveawo ene. Nyateƒee. Nya si medza gblɔ na mia, mava gblɔe na tsitsia mamlɛawo hã. Gake ele veviɖe bena míawo ya míagblɔe do ŋgɔ keŋgbɔ. Adzɔ si le tomenua kum le míaƒe anyigba dzia, etu fea ɖe ɖoa míaƒe kɔntea dzi. Eh, enyo ŋutɔe. Gake ga ma mele susu ge na mí be míatsɔ wu xɔ sie míede toa nu o. Ewɔ abe míaƒe adzɔtɔwoa, womele míaƒe nuwo gɔme se na mí nyuiɖe o ene. Eya ta susunye le gbɔgblɔ nam be la nyo be míawɔ vɔsa vi aɖe. Amewo ɖe alɔfa dzi si míegblɔ do ŋgɔa, mina míaɖiɖi tsɔ va ame atɔ̃ ɖe alɔfa dzi. Nu sia le ko abe vɔsa wònyɔ mí le ene. Fiagã, lã mele kɔkɔ nam o. La drom be mayi aƒe me ava ɖi lãme me. Nye meɖo aɖeke la gblɔ tsɔ tsitre ɖe nu o. Meda asi ɖe edzi. Nye madzo. Nye kple tsitsia mída asi ɖe William ŋutsua dzi. Gake ele be míana tsitsia mamlɛ hã woanya be mída asi ɖe edzi. Medza do go kpakple fiasã ƒe tsitsia mamlɛawo hã. Gake medi be do ŋgɔa míaƒo nua ale bena woate ŋu ada asi ɖe nya si ye míagblɔa dzi. Enyo. Fia bubutɔ, mele be wòe naxa nu o. Míawo ŋutɔ míawɔ nu si nedzea. Kema enyo dzɔ dzi nam. Ele be madzo azɔ. Tsamigã, meɖe ku kpɔ lãmesẽa gbɔ. Enyo makpɔ gbɔ. Nu kae nye sia? Nedze blewu loo, Tsamigã. Tsamigã, nu ka wònye dzɔ le xɔa me afi ma? Hẽ? Aleke wodzɔ avɔmetɔa? Dɔléle sia va ƒo ɖe dziwò. Nye mesusui be ɖekoe wò ŋutɔ nèle ayi wɔm na fiagã be yelé dɔ loo. Kpɔkpɔkpɔkpɔkpɔ ao loo. Mm-mm, meganye nu si susu mele o. Nu kae dzɔ ɖe plan si míta dzi? Nyemenya o. Nyemeganya ta le ɖokuinye ŋu o. Esime meɖo fiazia gbɔ zi ɖeka, ɖeko wòle abe nane va ƒom ene. Hẽ? Nane va ƒoa? Fika? Ɛhɛ, le afika? Makpɔ ɖa. Fika gbedzi? Atiblɛtɔ hã megale ŋunye o. Ẽ, ebu zi. Mègagblɔ ma se o. Nyemegale ekpɔm o. Mebe mègagblɔ ma se o le atsãmegã. Enya si Atiblɛ va si kple dim fifia ye míele ma. ye nye esia. Hey! Hey! Leke wòhavi va le gbɔwò? Xɔe. Hey! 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 Mawu nye! Azɔ miɖo tom. Toklã mamlɛ nye esia ne mi. Egbea metsɔe le mia keŋ, gake ne mi ame evea mimenyo o, migatsɔ atiblɛ maɖo ta sia va tɔnye ƒe fiasã me kea? Makpɔ egbɔ bena maɖo mi ɖo ɖa miaƒe tɔgbuitɔgbuiwo gbɔ. Mena mi ŋkeke eve, ŋkeke eve bena miagbe nu le miaƒe agbenɔnɔ maɖo ta siawo gbɔ nyuiawoa? Miakpɔ nu si matu kple mi. Zi ale si makpɔtɔ anɔ fiasã sia mea, miaƒe nudakamewo mava eme ne mikpɔ gbeɖe o. Ao, nye fiavi bubutɔ, mido taflatse, le sia magava eme ko o. Leke wɔ hafi nye be ŋutsu atiblɛ va nèyii? Aleke wɔ ka vɛ le eƒe asi me ɖo? Hey! Adzenɔ ye wònye. Eh, eh. Eh, eh. Ah! Eh! Eh! Menyae be le anɔ megbe nɛ koe. Aleke o? Wò hã ɖetugbiviwò ye wònye. Enɔa megale agbe o. Lelu la tsɔe abe wò ŋutɔ viwò ene. Gbɔgbɔ aɖe xɔ anyi nɔ le eme. Ɖe Mawu ta nu ka tae mele kpɔm o? Nyemele naneke kpɔm o eye gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke mele vinye ɖem o. Eme kɔ nua? Enyo, tukaɖa meli o. Gake taflatse, gblɔe nɛ be nenɔ adzɔge le ŋunye. Megameme wòade nam le nye nya me o, megawɔe o. Kpɔ ɖa nyɔnu, enu ti kɔ nam sɔgbɔ. Medzi la vɛ gbɔ ɖe eme le nye xɔ me. Dzudzɔ fuɖe na ɖokuiwò ku ɖe nane si mele veviɖe kura oa nu. Nu sia mehiã kura o. Wò ŋutɔ wò nya nye ma. Wò ya gblɔe nɛ be nete ɖokui ɖe aga ɖe ŋunye. Megadena nu le nye nya me o. Ya koe ma. Tsi dzi va afi sia dza kpɔa? Ɖekakpui fafa nyui aɖee wònye. Mexɔe se be manyi abe ale si le nya ŋutsu mamlɛ siwo va be yewoakpɔ wòe ene o. Mègawɔe o. Mm. Le nya nɔnye. Nyemenya nu si ƒe nya wònye gblɔm nèle o. Ame kae nye nɔwò? Mègayɔm be nɔwò ke o, nyemenye nɔwò o. Elabe vinye aɖeke mate ŋu mame abe yeawu ɣeyiɣi si me manɔ dim o. Mègamamae na yɔm nenema ke o. Ele adzɔ dzi nam be ne nye kpakple míele nu ƒoma, mègayɔ nɔnye ƒe ŋkɔ o. Tsɔ kpe ɖe nua, le gbɔwò le lɔ̃ le kpɔtɔ nye nɔnye. Ne meyɔea ɖe, nu kae le awɔ? Le awum abe ale si ele wu nɔwò enea? Bu zi le afi sia. Nye fiavi. Ehm, ne magblɔ nyateƒea ne wa, medzi bena maɖe o. Mhm. Ɛ̃, eye nenye bena nu sia va me koa, makplɔ nye kpakple mía dzoa vɛ tsi Amerika, ye míava nɔ agbalẽ du le afi ma. Mhm. Eh, le nyateƒe mea, Meɖe mele didim be magbe nu le gbɔwò alo be nuwò medzɔ dzi nam o. Nyemate ŋu gblɔ hã be Medze alo mesɔ kplem o. Enya si medi la gblɔa koe nye bena, zi gbãtɔe ya nye kple wò míele go dom. Nyemekpɔ dzesi wò haɖe o, nyemekpɔ nya ame si dɔ ŋkume ye le ŋuwò hã medze sim o. Azɔ mekpɔe be etso akpa bena míadzo nɔ srɔ̃ɖeɖe ƒe nya gblɔm esi mído goea? Egatso akpe. Kpakple wòa, gbe sia gbea, ŋkeke yeye wònye nam. Aɖabaƒo ɖe sia ɖea, nya yeye wònye míesena. Gaƒo ɖe sia ɖe nye gaƒo yeye kpakple wò. Ee, ne le ate ŋu xɔ edzi sea, ne menɔ yeye tso fia tsɔ de asi na ƒe yeye si gbɔna me hã, medzanya mavɔ makpɔtɔ anye ame yeye na wò. Ɖeko mabia tso gbɔ be nàna mɔkpɔkpɔ. Ɖetugbui dzɔtugbe aɖe ŋutɔe nènye, eye nègale tsɔtsɔ dzi hã. Menye ɖetugbui gbala aɖe koe nènye o, fiavi blibo. Wò ŋutɔ kpɔ ɖa, le kpɔe ɖa. Em, ɖe mate ŋu abiabia ɖe na wòa? Le te yi ɖe edzi. Gake ame dzi ŋutɔ nèle. Biabia si medzi la wɔ na wòe ma. Em, matsɔe ko abe ɖe le le nye kafum ene, eye akpe na wò. Mesu akpe o. Gake magagblɔ bena, Nànam ɣeyiɣi vi aɖe ne matsɔ dze si wò. Wò ŋutɔ hã nàdze sim nyuiɖe eye seselelãme si wònye koa ye ŋutɔ va vana le eɖokui sinu esime mànɔ mɔ kpɔm nɛ oa? Gake mɔɖola gblɔ nya sia tsi ɖi. Edze ƒã bena ɖekakpui si mewɔna tukaɖa oa ye le nye. O, nyateƒea? Ɛ̃. Akpe na wò le nyɔnu sia. Ee, tso gbea dzia medza trɔ nyikɔ na wò. Mm, anɔ nye yɔm aleke? Ɖe le dzi la nyea? Mehiã be manya oa? Afrika ƒe fiavi nyɔnu nye. Wow. Le nyakpɔkpɔ tomedo. Tsɔ kpe ɖe nua le le tsɔtsɔ dzi, nyemable o. Akpe na wò Chidi. Kpɔ ale si wò ŋkukua nya kpɔna ɖa. Enyo, mana woatsɔ aha ɖe va nɔ ne nanoa? Mhm. Enyo, mate no whisky vi aɖe fa. Nyateƒea? Mm. Meɖe fu o. Um, dɔtsɔvi! Oh. Hey bébé, sukali o. Ŋkɔ nye le dzi. Wò nudodoa dzɔ dzi na ŋutɔ. Nu ka tae nèdo nu alea? Nyateƒe mea, edzɔ dzi nam gake nyemablo edzo ɖi kokoe nam viɖe. Wò ŋutɔ kpɔea, ɖagbe le emea? Nu ka tae le do nu alea? Ɖo tom nyuiɖe. Esia nye wò toklã mamlɛa. Ezo megable o. Ne gaka wò afɔ le tɔnye ƒe fiasã me ke abe yi le nye dim o. Elabe nyemele ewò ɖe ge o. Nu ka wònye dzɔ? Ao, halo, enye tsi dzie. Nu ka tae nèle nua ma alea eye nèle adagbe do nam ɖo? Nu ka ƒe dzi bim nèle? Nu ka wònye le dzɔdzɔm? Bebe, ɖe le ate ŋu gblɔe nɛ nama? Ao, halo. Bebe, aa, nye lɔlɔ̃a. Yesu! Azɔ wòe ɖo tom. Mègayɔ nye ŋkɔ na ŋutsu bubu aɖeke ke o. Nyemagawɔe o. Ne menyɔ le ga ma me, yɔ nɔ nye ŋkɔ le nya ma ɖo ta ɖe me kea, la yi tɔgbuiwòwo gbɔ. Elabe eya mevɔ̃e ɖi abe ale si lele ene o. Ele gbɔ̃ ɖe me xɔm. Ya ta tutui ƒe ŋkɔ ɖa le wò nuyiwo dzi. Eme kɔa? Enyo, enyo, mese egɔme. Nɔnye, nèli sesĩ ɖea? Ame kae? Eva afi sia. Ame aɖeke mele afi sia o ɖe. Aa, ame aɖeke meli o la. Gbɔgblɔ nèle be yi mele kpɔm me. Nɔnye, dzidzɔ ŋusẽwo nèle ma, mele dzidzɔ nem o. Aleke le abe ame aɖe tɔte le afi sia ɖo? Ame aɖeke meli o. Nɔnye, taflatse, ne fofowò nyɔ nèlea, ehiã be nàdzidzɔ nu sia. Mele dzidzɔ nem o. Nyemele ame aɖeke kpɔm o. Fefe ke nye siawo nèle hã? Dzidzɔ nu sia alo? Vinye, eva afi sia. Ye ɖe hã, e, ame aɖeke meli o ɖe. Etrɔ dzo. Etrɔ dzo lɔ. Gblɔgblɔ nèle be yi mekpɔ ame aɖeke ya. Ame aɖeke meli o. Ele be nadzudzɔ fefe sia. Me fefe wɔm mele o. Ke dzudzɔ, ame aɖeke meli o. Eva afi sia. Eva. Ame ka? Gblɔ nu si nedzɔ na mehiã ŋuɖoɖowo tso gbɔwò. Tɔnye nya aɖeke meli magblɔ na wo elabe nyemewɔ naneke o. Megagblɔe ke nyemewɔ. Ɖe manya le menye. Mebe nyemewɔ naneke o. Ɖe manya le menye nyemewɔ. Nyemele naneke gɔme sem le afi sia o. Aleke le ate ŋu agblɔ bena nya si gblɔm amewo le kaka dze ŋutsu siwo le dzidzim la ɖe woa dzia? Alakpa wònye ɖo. Mèkpɔe be ame siwo le nya gblɔm wo sugbɔ tsɔ wua? Nɔ te lo, le dzo le kakam ɖe woa dzia? Ẽ, tɔnye. Aleke mana la se gɔme? Zi nenie magblɔ na wo bena ɖe manya le eme nye nyemewɔ? Tɔnye le nya. Nu siwo katã ti kɔ nam azɔa nyemegadzi be miagayɔm ɖe ŋutsu aɖeke ƒe nya nu ko o. Mebe nyemewɔ naneke o, tɔnye ɖe manya le eme nye. Zi nenie magblɔ nya sia na wò hafi la te ŋu ka ɖe dzinye? Kple bubu si meɖo na tɔnye, medi be mayi xɔ me taflatse. Kpɔ ele anyo be nàtrɔ va afi sia ne míagblɔ nya sia awɔe ni zi ɖeka loo, elabena nye nu blibo siawo katã wotsi kɔ nam. Nye fiavi, nye fiavie. Em, Tsamigã, nya si medi la gblɔ na wò le afi sia fifi laa. Tsɔe ko abe nye nuxlɔ̃amenya ene alo nukpɔsusu ene taflatse. Nye mekpɔe be míagayi fiasã me kpakple atiblɛ hẽ ke o. Eye sia mea atati sie míazã kpli. Menye be wò ŋutɔ hã nutete le asiwò. Tsɔ kpe ɖe nua le gaɖo sidzedze gbogbo aɖewo ku ɖe nu sia nu. Tsamigã, menya wò nyuiɖe. Ẽ, tsitsia. Mhm. Wò nya le eme. Gake wò ŋutɔ ɖekakpui la yi ɖe fiasã ma me. Meka ɖe edzi be tsitsia mamlɛ hã le afi ma. Nye nyemele yi ge o. Aa. Elabe meɖo afi aɖe da yi. Mm. Mm. Tsamigã meɖe fu o. Mɔ dzi nekɔ. Tsamigã. Woakpɔe ko be eva me vɔ. Tsamigã. Ah. Nya si wogblɔ na mi ma, ŋutɔ hã, ŋkeke aɖewoe nye esiawo le ɖɔkitawo gbɔ le kɔdzi va se ne fifia eƒe lãme mekpɔ haya haɖe o. Mewɔ mo ya nem o, elabe menyae be alea koe wòava ye ya. Nu ka ta miawo katã miɖe bla le nya ta ƒom kaba nenema? Nenye be alakpa dam ɖeka koe dzo lea ɖe? Tɔnye mele alakpa dam o. Wò ŋutɔ le ɖokuiwò be nu sia tɔgbi va me kpɔ va yi. Mesia la na maxɔe se bena nyateƒe gblɔm wòle o le sia. Tɔnye mekpɔe be ɣeyiɣia de be nɔ hã nanɔ nuwo kpɔm abe ale si míle kpɔm ene. Eɖo vɔvɔ̃ eye gbɔgbɔ aɖe le dɔ wɔm le edzi. Mègagblɔ nya vlo ma tso vinye ŋu nam mase o. Anyinɔnɔ sia tɔ le afi sia. Tɔnye. Mègagblɔ nya aɖeke ke o, ɖe asi le enu. Nya aɖeke meli si la gblɔ ne kaka na wòaxɔ dziesi o. Gake menye be gbe ɖeka la va se nya si gblɔm míelea gɔme. Nu ka wònye le ɖiɖim va dziwò koŋ? Aleke le ate nɔ ŋutsu siwo nele vavã be yeaɖe wò ahiã ɖo? Wò hã le nu sia me dzo ɖe. Nya ka le dzi la gblɔ be nu sia medze o? Elabe nu kae mewɔ si medze o le nya sia me? Agɔ kae nye tɔnye le nu siwo katã nele eme vam me? Gake nu ɖeka si dzi meka ɖoa, nye fiavi, ne nyemable oa, ye nye ŋusẽ ma si mibe le ɖiɖim va dzinyea metsɔ ɖe wò agbe zi geɖe sɔŋ. Alakpae. Nu ɖeka si le wɔna kpakple wò ŋusẽa ye nye be nètsɔ dona vɔvɔ̃ dzi na amewo. Ɣeyiɣi sia metɔa metsɔe ke o. Nɔ te loo. Ŋusẽ si nu wò kple ame siwo katã le fiasã sia mea mi le etre tim ɖe nua ɖee le nya zi neni si wòɖe wò agbea? Le gaɖo ŋku ŋgɔzia? Ẽ, meɖo ŋku, nu ka hewɔe? Ɖetugbui si le ɖo la ɖe ɣe ma ɣia? Le nya nu si tae megava na fiasã me ɖo oa? Ao, nyemenyɔ o. Le nya nu si tae megava srãna wò kpɔ oa? Elabe susu baɖa le tame nɛ ye na enye xe mɔ nɛ. Enye na megava na fiasã me o. Aleke late wɔ nenema ɖo? Eo, nye fiavi. Kpɔ ame si va afi sia ɖa. Medo gbe. Aleke ɖetugbui aɖewo tsina dzimaɖeɖi alea? Ŋgɔzi le le gbesɔsɔe awɔ nu sia nu ale be nuwò wòalé dzi na ŋutsu. Azɔ kpɔ wò ɖa. Le ta kplikpaŋa tsi tre ɖe xɔlɔ̃wòa nu be yemakpɔe wòanye fiavia tɔ kpɔ gbeɖe o. Azɔ le tɔa yi mɔnu dzi ge ɖe nɔvinyea ƒe dzi me ne nàna wòakpe fua? Ẽ? Ehm, nye fiavi, enyee nèle nya gblɔm na? Ẽ, wò gblɔm mele. Nye fiavi, meva be makpɔ fiavi ŋutsua ye. Taflatse, nyemenya nya si gblɔm nèle o. Ɖe mate ŋu kpɔ nu si le akpetea me ne oa? Nu si le akpete me ne ma? Atiblɛ. Ha! Atiblɛ ka? Nyemeɖo. Tsɔ atiblɛa da alɔme ne. Atiblɛ ka hã? Nyemeɖo atiblɛ aɖeke le nya. Nye mamlɛ le nye sia Ngozi. Tsɔ atiblɛa ɖo ɖa. Nyemeɖo atiblɛ aɖeke o. Ah! Nye fiavi. Nye fiavi, nye fiavi, medo taflatse, meɖe kuku na wò. Taflatse, nyemagawɔ nu sia ke o. Meɖe kuku ye, magava eme ke o. Meɖe kuku tsɔe ke. Eo, nye lɔlɔ̃a, le va ɖo vɔa? E, nèli sesẽ ɖea? Ẽ, meli sesẽ ɖe. Ɖe koe mele kabakaba dzi be matrɔ yi kpɔ nɔnye ɖa. E, nye lɔlɔ̃a, dze eme. Ɖe dadanye gblɔ nya ɖe nuwòa? Ao, megblɔ nya aɖeke o. Ele be wò ya nàdze eme, ẽ, gblɔ nya si wònya ne mase. Enɔ le dɔ ya. Le hiã ga akplɔe kɔdzia, gblɔe na. Em, e, ne wòava hã, mava ƒo nu kple wò le esia. Ƒom na la, ẽ, e, dze eme. Ne wòhã míatrɔ do go. Nu ka wònye le wɔm? Yi ŋutɔ koe gblɔe ne me. Yi ŋutɔ koe gblɔ ne be yegbɔnɔ. Azɔ nu ka wònye le dzi? Nu ke dzɔ? Le kpɔe azɔ nɔvinye. Ɖe wole be nanɔ akpe dom be le ɖo dada abe nye ene. Meɖe wò agbe me zi ɖeka o, me zi ve o, ewu zi tɔ ŋutɔ hã. Meɖe wò agbe zi gbogbo aɖewo va yi vɔ. Azɔ nu ka tae megblɔ nya sia nam o? Mehiã be magblɔe na wò o. Elabe mewòe mewɔe na o. Mègaɖe mɔ ne nɔ wòazi ɖe dziwò ne atsri nye nya gbɔ o. Ɖe wò nu ɖa le nya si nèka ama me. Mègakplɔ nɔ ɖo abe ale si nèle ewɔm ene o. Ne menyɔ le mamam kpɔa, mazɔ dziwò nenye be ehiã. Beyond comprehension. Oh, someone please can you help me? I'm tired of this life I live. Ndị mmiri, ndị mmiri. Biko hapụ m aka. Biko hapụ m aka. Ike mmiri, ike mmiri. Ekwere ka mmiri.